iguru buri ukubwatia nigo kurigirirwa n'ebigoro byonsi. Na mange tugukwanira ekero tugutara imeyeriro bari ya Gusii twabasemia na kubamanya amange engaki tugutara imeyeriro belio ya Gusii na sasa tukolera na kolera gwika imeya bumwanda eyere meye wadi ya gogia kumu bunge ya Bonchari eko na mutarire omurimi yomo oyo okora oboremi bwe Nursery neka tukwane Nursery twabe tukwekwana asama tukamagega kona aseteke ya bono nigo tuchukwane Nursery yibwate amatunda nande boigo igatwara emete nintuko kumanya amange na gosemia amange nditumanya ngambu ya kibororo nande boigo tusikumanya ngekogera emeture ekorokana emekekegima kubwa emeture ritumanyete nekero nkwandira gukorokia nindo chemega ya negaiga ntubwate emeture menge nande tugatwara emeture metambe na re yongo gotebi nisikumanya naseki ere akwesonania asogosimeka emetura eyeiga eremeke otiga eyeiga eremenene haina mangi umera na inche emilrin momanyi imeyomorobori boborimi nobonda ende tonda gosanga amange na kwemanya amange tusikumanya naseki ayansi akorekana eka togosoma igoro yoborimi bwe Nursery na kwemanya amange Nursery kolera tubati asemetando yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na bana utumira SMS wetrase nambe yo erase screen ya ugabu na bado tubasukwe bagotubwati ase website yetu na www.ndizitv.net tigatura manya omurimanyo itu gose omurimi tu bwiri tkolero hatutebye ereningo nandigaga gaitore nakibona mama ndiya muna ndo chene gasi yawo kwagendete mugondo gaiga nari ngobole nero okora butambe nari gasi yane nari kundagiri nere menyeti nere ngana nje obisiana na obisi yawo oirigeta ibyo komanene bono kora batebya eningo nandigaga gaitore abaminto asamarieta ngoro gujeni kwambuka mukwa korubo mwanda ogia kumuwodi na inche oboremi obo nabo chagete asinga kientangania nare gokora ebiasara ebing'ao lakini ngarambiri kongira buya nkanyora ng'abaminto ngobeka bari ebinto ebi nemete ekaba oboremi na inche nkanyanja ase okanyakora bono ndocha ase emiaka nanyakorire emiaka 15 yamfaidishira ase atambe gwakorire oboremi obo emiaka 15 nyumotara chaka watebire ng'ibiasara mbiri ng'ake kware gokora nyumotara sanania oboremi obo iga nande boigo ntaito tumanyi ng'a biasara kiebyo nande kero gochota tebia ng'a nkigia kongusete ugachaka ebiasara ebigo mate biasara binde bing'ao mbiroro kware gocha gwasanana kondo karangi metembu yera kuire tatebia nje biasara nachakerete mbia njeire na serikali na kayekira amaru nonga bankonyora basikali kerensa bacha nkanyora nkonia mariana yana bwate na bahongo elinde ngendera kuyeka ine kana nyote ngana sara nkonyora sike family yane ngabwata ngamwa ngatiga amaruai ngarangi meteye no muntu gochacha angoli tibwati muntu gocha kumbwata ngamwa nganza kobeke meteye one meteye na banyoro chembije kongira nande chi customer nimbwate onda gwakere simi ndogotebi kwira no wangu chio mabei ndogwakera kuchinyama chekirigoris yagerire na atarira satambe nande ndoche na anya atariyo bore magitego bokeigo nabona are konyagendera ase emiaka etari meke onya bakotenge serikali ngonya gukanira masakara lakini rende nabo tukonya ko improve ncherende stonya gokora tonya kobukira muno gwatebire ng'ana kwabere osimeke meteiga ase emiaka 15 andi gwatebire kia kongusete bene ugachaka oboremi obo igana chitigambo tengambi yamono sana ekiagera kwaroche tigotikane ebinto bitari kokonya bitari kwagacha kero no ina boigo na ine besa kwari kulinda se nchera ya mosase yende family neri yari gusalika nyasaya okunanga tigochaka emete eyimbo tengambi yamono na semete yega buna kwanya chagitiga kwariganira iroba matogo chaka bosaigo chaso bunyasi buru chake gokora oburimi kwiyariga nyore kegima kwarigisi besa kwanyore metura amaraba kwanyora kereta liroba lindo lyonsi likobekwa umutura ime ase Nursery kora tebia ngona kikwiyariga neti nanenge kwanyora tamasakara matangani guchaka kwane kero na chagite kubike meteye ena nyorete ng'a rasima litangani otwara soko rosio kubike mete
naende goiko tware kemeri ritang'ani nachagete kugura ebimeri lakini naigete nonche ngwebekere ebimeri tang'ani nabegete naonete 20,000 ekemeri kebekire nasari muna keri mbegetari chikagera nkanyora income yo gochaka ebiasara biane bono goika oremerira beri oribekeri ritobe origie ebimeri biao onya tori kogora okwegorera ebinto biao kwabeka kwarigia abantu bago gwakera emetura na emetura arorende abaro bakoni nkoni bari nonya nikinyuruma no nanyorete ngachakira kubika ige metura nkonyora ore abantu bakonia risakareri omuturo mate mutura ne risakareri ndire kinyuruma ndire no ni chi supermarket buna mora suneka nabo kwenda kwagura wacha kwabutura kwabika abantu mugondo bake metura lakini talingo gocho tukoririoka goikore megose goikarireria era kuna bono koranga ya erire ndiare kwa maiga bono goikana ndito bianga onjake ko bichange uchioro ngakiri gokora riero mate tina kuiguga buya ndatwera sero omorigereria itanya ko bagakumanya bene bukwateire ngwikarireria era iye ko minute ngandiri okunya kurusiriro bari riororo utari kuribeka obuoyo igoga igana natakira abe kubuoyo kulimwa kware tonye neski ye ng'ombe nonu uchafua ukwabusa kwabeka asatoba usina inde karutu abekire karaliro berire ligia okuguru obuoyo DAP kwabeka bwabera amache kwabo spray bona semete to kunyebeka igari ukaya muiru chikona oikobeka obuoyo ibona ali process nero nkobekore obuoyo no nkabire gatatu korengana no kwenyara kwao naande okwenyara kwao nakugoka yoro muto obadimaya lepo yani utorolekana uri na afya akero gwachagete okora oboremi oboiga unakweresere kurwari omochakano mete kigwachagete kubika senasari na ne metere ngaiga kwabege approximately emetere nga kwabege ta senasari nasari na chagete noni matuta bitatu iga kera nanya konyora kanyora ngimete ngogorwere ande nibwate chiro ngansa konyementa ikabe menge nona sibono ni menge yali lakini bono nimbra ya tueto konya kurusia kwanya ku replace kwa rusi kwabeka lakini rende okwebekere ebintu byao nechimburu chiao mbara batali konyara mutabwate kana saliaga ke naro ubwate nene kungitani lakini nero yetagete chibesa buna yega buna kwara bekire emete yega watebe myaka 15 aseli tukone meturere ngai gokubeka ayibuye kabuno muntu oyo kuyakera bose gwakero nabantu ba kuyebekera kwifireriga nje nachagete kwifireri lakini nganyora turua marwaire nabwate naende nona ibika tu kwibekera nasalieve kuikutwara abantu bagokora igona abantu bono nabo baraichemi ni anya ni Saturday aba gwake metura no korengana buno kwenyara kwa onebese yao aba ukubikira no 50 rituko naende kingi muchake gwaka okupine igo kwibango bwate imeri bya bisaine kere gento geisaine kwamanya kubeka abantu baisaine bagokorere gas igo kubeka ase igo gochukwanya beka ase nasali chiao kuri nasali yao aina abantu kubeka bakubekere metura aibye kwe pineri nande ngo pineriwa nabo to pine na barabo nana bongo pineri sina bongo wake metura na mfiti ngo ikaranzari wake metura ngomba kabana baongo abana bane ngo akabale bino bano nayo bagete bakabanga gari rero no ko baye school ende bagwaka na into twabeka abantu to gwaka ibye ko ebinasari ngo gasiye to konyara ibye ka to konya we ko twale na bana nande nabune chibeso kuba ngo teba senchira ya mosa seyende kwa konyira abantu mbaro kwa konyire ko kera ngubolisa mbale gusiarira amache ngonyo kurwarete usanya kubwate besa kubwate nande gasienda gukora gusekera nkali chiro nabongo batigaga nagende ichiro bankolera ekemalie keigana kige kurendwa kulitangani wakubeka buna bono chimetura nire gari ebekire etarapinigwa emetureria oburendi mbole boganire buna bono turenga kiyiga ekianga omugaso no rwakire matukabira atatuhiga oromo kongusana ntebyango na kimo omuturo yo kurendu bakoikemelie kegesoko gikineiga egiteka merie kekero tabwati time chisaine okorete sedi kwabeka lakini kero roro rubwate time na macharo ugusiara lituko gatatu nanda nabo byanje tekera kyo mugaso kero gusiara nabo gekwama kubwe sedi
ne said nere guchi yawe kaliberera byaligisa ngono ko birenda na macha mangi igobo na macha mangi na ndeke bomugasoigo ke bomugasoigo nkoranda bale mibande bakubika a shed na beko bambali bali banyoko korenga no kokonyora kwao bali babekire chinet chirichikaniri bali bakubika emete mate na bogutenyo motega iga watu baigoro na maga bali barobu igo na naro remete yabo gekwama igona gas kolengana nae kwara bekire shed and kwara bekire school nkayiye korokana nga ebimalie binko mbiri gokumono njege na ko beke sedi liberera liriri nyinge ekubwatikira umuntu nabura nyora ita sedi elingo chire ya samba byagunda ande ya bibyo irolere lakini ekero purified ekero ngo bika igansi ara mache mbero ro gatatu lituko nabo bikwa makubwe sedi kubwe shed goto tebega igambu yabire kubwe shed ego akorengana nae nekira sekemelie kege kurendwa kira lituko watebira machi na ara mangi amarwo ira arongo tokale asena sali yiga anene mono amatukali amatangani burwire barotinda barara abali balingange ne chindoche nabo babeta affected ni round yemba onetimete na bwimete yabo yali kucha yani yoma okukana no muntu ole tusiara na ni gento iga lakini gocha migondo iga tinda leta rio kora kinindo chingimete na beko banawo ngoli okwando dikora siaro mario gwekero kubusure bimeli birobyo nokugora cyabo dayaso rio gondo liko ku M45 se Sullivan na abandi mbali bakubika cyabo mbole asafi lakini mbole asafi twanyorete ngego saliemete ekero gwariganiriro ba abantu abange mbali bali bako treat etokota go treat liro ko treat liro ba kimeje sindakibeka senchira yomuntu kurwali liro ba aso kurwali okuliro bankonyora umuntu akorosiriro bali ayo lihuali kabisa abantu bali bawati chinasali chirichia chinene ngonyora bwo ikabaro barwali liro bali abo ataka yembo koroliga ebintu bune liro bagotebe ebintu mbirororo amake ali akulibona chali emetura usache chemete usenone bisiririe tokolete lio geliko kudayaso twasialira twasialira seliro batwamanya ko bangemete onkora turitio liro bakome gochaka gosimeka kero kwalira osiri goleto uri kwale triti kwamanya kubeka ndatura bwatiriraga buturagenda asomo tumukakigo kutochwira na sensemo yende ya kabere muchikwanda gutumanya igoro y'uburimi bw'imete ane mono kutocha sensemo ya kabere ntetura kwana igoro ya matunda korabwatiraga igo bono asomwa ncho murigereria nigo togendete gusanga igoro y'umurubiri buburi minobonda ande mono ekeratura sensemo ya bonchari asomutari omonyina ogwetuma kegima kwene kyabuna ayo murigereria tubweta seni Ndizi TV nkonyorora imete osimekebwo nkonyorora amatunda osimekebwo igo tubwati asemetano ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bono otumera SMS wetera senambiyo erase screen ya ugabo tobasikwe bagotubwati ase website yetu na www.ndizitv.net tetona nasimu tumukakego nkwina natuli ine kwabiri gukuriye kimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi yao na lieli etuka ya Gusii Star Shop ebyo gotoka miyomo cyo Kisii nigo yakoletere kimashini chingia echo chikutumeka segeka asirigo lirigiya nigo bakone kimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo cyo Kisii asebale nene kurutsinsamu cya Kisii kogenda Kisumu azamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 wigo urusenge runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo cyo Kisii naboko bakirisi mgwetera stinamba cyabo Gusii Star Shop nidukoregene asoko gure bintu bigutumeka sege kege tambe asiri gurirense agerera
wancho muriga ni gotogene togosanga omorobiri bw'oboremi nobonda ande mono ni gotore sensemo ya bonchari eke togene togosanga oboremi bwe Nursery nagaiga enseme ya bonchari no konyora abaremi abange bakora oboremi bw'okobeka emeta se Nursery kona se tukolera gotatiga emete yoka ni gotora chikoba to kwana igoro ya matunda akobekwa se Nursery gatie binde ebinge igotokora twatia asemetano yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital sensemo ya YouTube Ndizi TV News tobate ase website yetu www.ndizitv.net tobasoko bagotobwatia gwetera ase ogotoma SMS wetera se nambe yo eraze screen ya ugabo ene tena ko batogusanga aso wa muri bori yawo nenchera ne maiga ase getoseni kya Ndizi TV ekarato gante gusanga omorobero yoiga igobono ase tukana gotobwate omungina kegima oyo okora oborimi obigana igana ande nigo akore oborimi obiga gwetania emiaka 15 asagane tekone kyabuna aye omurigerio ito gosae ole isko gabu nkonyorole emete egokonye nabo igosmeka matunda agokonye igobono asumongina baba gukotonya gotwerera gaiga gwatebya ali omuchakano na gukona banga gotegerera nigo gotebanga emete iga guika ebe kwa se Nursery emanye ko be kwa gupinwa ase emetura kora tebya ngunga aiga emete yonsi pie ko be kwa se Nursery gose na nkiga kugerna ende otabeke direct ko chaso motura abanjo amategereri ekemerie ko isa gukebeka ngano motura kere kenge to kunyara gukebeka kebeke mekema lakini wana ukubika nso siale bikemere umanya gukebeka so motura naliyo ranyare gukebeka lakini isa kubeka seri sakara biramere binga ando chake kurusia ochake ko bieni kubibeka guchia se biwenereta lakini biye ke rusia to kabeka se Nursery ke kamera ukarusia kameria kemeke mayere biya kubweka kubeka guchia se risakara direct igo bobo gotokoro no buko beke kemeke maka kantetera kama semetura ega ko bimda kubika ono biosiare kemera uchaka gukeira guchia so mutura lakini kole ndigo no kebeka so mutura nabagiye kwama lakini to kunyara kugepikia kama kebeka so mutura kero mutura era bega asinta no ikomi ono mugusiara kiamera kwamanya kubika so mutura giga se Nursery ngo kororo bolendi kyo chwakora endie buna bona ndo chega gasotenene ene gravel regaiga gravelia no mukabiri asoma cyo murigereria ubuno gravelia regaiga ndo chembiye sogete sana mbole ndikyo kora gaiga kone kyanganko kwa makerekere health kere ne chingurubuya tarakebeka somotura mutara gesiara igokoro siriro hore tirio gusiare utige some few minutes na uchiteka chira no isana liberera lirio goririra apwa usiare hore tamarobotube hore te sedio na kobirenda gaiga na machi abe to beka na bogetamera lakini bono uko beka machi ko begeta machi biya igira veli gukora 3 weeks imanya komera onye ne brugam egukora 5 days ne mete yende ndo chino bwate chikayaba ne kayaba nero oyero ukunyerenda ni lyowa karuko nye beka se Nursery goko beke lyogo manya konye busura karuko nye teneni lyogo ndiro likoro kusali bani okole to manya ko beko nye teneni te gutenena yo ke bene ekaya oikubeke lyogo likoro kusali bani use M45 elinde karugo ateneni na hargo ikobeke sed kaya beye emere kego ikanonya ni chibiki no isato na ndo tuburire wano nyetigere igobosa umugasoria swaime na liago konyemerie yo chake kobeka kuchia sama sakaraini ngika yabere nkumsana ko eka yaba na biranja una boneye nengeta sare singinjo ni metolire 5 na gurite ya 3500 lakini temeret 5 kwa sokwa gurite yo asikiro isana temeret eka yaba ngo ururi chibesine ngesa temeret bana ya mire go nire ngo guchikonya ono na bongo nyoni sato usekere season yere kayabere nyingi to nibere lakini biye wena takutarira isato bono bunere iga ne chibe sara kintemereti tiamete buna kolengana buna ego ekogunda ne kero ngorigereri gaiga na ro no bwate amatunda annamo na matunda ari kwa ugaiga no bwate passion fruit ora tebya ngo getambuka rubiri okoira kwa ene kya buna passion fruit yenkwa mera se Nursery bya na boigo oburendi buri buganiri na ero ne benga metende yonse kora tebya ngo botabauti bororo na ku oburendi passion fruit sinere kero konyebusura no konyebusura na ndeta gitenera amacha amangi nabura akage ngatemereti lakini na utanyibeka amacha oikonyibeka amacha amangi kole 21 days emere nekero ya merire kubika so mutura na bekubwata lakini ekero go kinaiga
Etagetonya konya kolera onya konye change. Take na bono ali nanya change kabere. Oiso gutiganga bono arandira omugondo mugima. Iga akwama okonya kolera pruning wasukia ilirike kwa beke ensemo linene ensemo nande ga gukora samwe mitinyi no yo monya taraika nande mutinyi kana chikoni nande guikanje nya kolera pruning nya change nande ndusiriria tambe irime nande ndibeke kando mbeko yole kando utali bruneti na bali koranda omugondo mugima ogo prune na kiuminete go prune omate abantu mbale batekere bamanye ogo prune okona kigoko rwase kemelimne kerakirira omorinse bona tole tomoro nainde kwanyu nacha bono nandi kwanyira ni maya nandi wansa kunyurenda nandi buno gutambia nandi kwale tomoro kwanacha nandi yani kwanya konyenikera na bono ebikonye bire kuri side ele oni nabi nganyete ekaronta gitego binganya seli bagalire nandi ligotegana nandi kwabeke emetura wansa kubeka lazima bikolere otige bikobe binene byame bune emetebo nandi biramo bitarago metenyere nga ekoira ritondogore kwama itindogore ndoche ni lire bwange singinjo buna liri ndirakura mutienyi tindalibeka boyo macha nindi kuniyo boye ndi gukora mutinyo kanyara lya tambi ene passion fruit boronge wasene ndirindeli santale wasembisa ibona ne ri kurwe bisa litindogoro lirire papo na kwanya gotama gosikobeke na sali ndirindeli liri konya nindi bwate chinda tare chia etalira isto chinyora liri ko balinde ono unechi no yoro gukora se hotel nero gotolentara nero ko balentera chirirende chikoli oguchiri bantu bagutigari babekera mo balentera mwacha kuome ese process nero kola tebiange process ya karwa chiretire oguchianikera chioma kwamanya guchisiara nachiro chikuiko chitubo chibekere sedi umora amache chimere kero chamere kwamanya kwanza kuchichenji kuchia semi turaimi gasiye buna gasende onsi nebwate ki challenges nebwate ububibwae na ndigatwara ubya kurwa chagete emyaka 15 kwabere wo twara omunso gose kwabere ko koendera kira lituko nonye mabekaroro krote byange gatia mabali gweteire ekero korobuli mebu mabe na eteire nabo nyore customer yaringe customer konya kugura imitemeke nabago chago tena ndagete imite 10000 ose 20 nabora pruni omwe agende lakini ndora kumoya tugucha twabaganyarinde nande bacha baruka muno bono mbaro babwate nonyambo no mbaro bata tetu tukarusi teragenda stonyebegete lakini rende tolemerete gosinya nyira nitole tokanda twanyesiarira amache twaganya stonyebegete ngaki ngonye mbaracha bari gucha no igoro mbachete usundo choko te bindu selie metara bararusi na salie ngima aire takwa besa lakini tuli gukumoya ande kwali kichibe singa ande kwachaka batie kwa bana bako chakwanya ruchire ndo ukolia lakini rende kera ukugolike yetari kwa besa o cash kero bwata bana mune customer nyore tende ko tena nyore tende teto ko soki mete manya ko kwa chibesa ona wazo wa mugondo kwaleta abantu kwa bakana kwa bruni kwa somba kwaleta kwa beka chigari unabona kwa nyembo tende to kuira bahati na bera ikawa ndabanya ko ruchibesa ko ikomoheri usini mbure yachi gusirira na umuntu agakora chibesa lakini ntora kumoya nana boto kuri nande twachaka nande twanyore customer nalinda abande ngo toletera abande ngo tori bale lakini to gotigekera gukora gikomenye nkiora tebe omugasonoro nore gati challenges rio konyora mugasonoro utabeti omoremerere nabo ngubikega nande biume nabone nasiara mache mpaka saa 3 chia butuku Ero butuku. Igoko elinde okonyerenda. Ande kwabuka mamira ande kwa. Ande nabo kabona mambi biri imbruneti. Ego ikachinza igana onsa ine saa 5 ngo bisiarerande. Elinde nalinda nyoliri bagangenda no mugondo mburugere bituma. Ebanga ogosi. Igoko musiara bakalita mambi kwatanga na kuboke kimamira ande kwa rasiara kwa kwandega. Kwa manya kwandega chenga. Mugasona ngo choro siara machi. Mugasaro. Nyana siareta marko nabone kimambi tindi gosiara.
yani buna kwanyerende maragoba macha maragoba igara muimu kubwa ya mambi aya bono mugaso gusiaro mugaso kuro libera liye kevinto bi lakini karusi alete maragoba ara ire naro bona akobiko bukendo meteri yaba goitera macha ya maragoba aya ndo komentari kara sevinto birio sugetie bitara chikogeini koira na nomo ngala lia kwanya igombi ya gusiara magoro bakwa gusiarike tebwenere tebwasiarike mama ngakiembura kerna rorire gwatebire nga challenges ichikuba mono ekero emugasori kora tebiangu nga embulero ekerero ororo na mwete mbura na beratu ando mwete gusige gantu bwate mugasori yima mbura na be yani mugasona bora bale ko sana neke embuletu umete yango nkoetera challenges kuruga embule nyingi wani embule nyingi nere ndagira yemete singinjagara ya tule go tulimo yanye making on 3 days yotali gusiara maji woni mbuli nyingi ekobili ogora kinya sekemeli keroki mbuli nyingi mbiri koba lakini nataka ngoboli bigo chibya gunda na ubiko na beko gundia kera obokendo obokendo ono enga kije mbuli nyingi sekemeli kekerokyo nguchakere ya gunda nabo konyora gatia kya gundi iko gunda bono obokendo buli obongi asomora kera na rombia akana ndigete mali bya ugaika ndo chebinge byabo yani uko birosereti kurante byangu nkyo gwakora kemate yana benga mugonde bire benga gali mugondo neli gale obirosereti chiped kurante byangu nga amangana ya kuruselia ekemali getaganiri bunabona ogo cyane kyo gwakora bono buna ekemali karukia merei bono nara nangocha muri toro chiali nanya kwagera yani tutageti otige goteye kinebe gotenene igete kerensa buno goeta na match no ure ngorusiri ure binto bono buni ebi nkuna kwagera ure oise gotibotali goetio koboko to konyora ki bono okorere sekemali kemerete gotero kwanya gosimurira na ndi gusenga kinero kwa mweka rukwagere nasari kwanya kwagera buna bana tuacha yani kwanya kurusa tori gotiga igo buno gotiga ko buno gotiga ebimeri none metete ko ono yetege tonya gwetio ko boko sichi nasari jindo isoko ende chiruru sana none yetege teto kwanya gweta buna kwarore kere kiamerire kere kitabwenere tiororo kwanya gukerusiria ororo kanyasu naga kwa maiga ekeruta tagitike goteke kenene kegusinya keria kenene ugusimara merie okwanya kuruseli kurante byango obyabo gotoka ase ogobika imetase nasari asokora jabano na rochenge karo le se nasari obyabwae unabono nasiareta machi marago ono mugundonde usikanya buna naire temete chiro ngarango mugaso chire nanyira netinka elinde nanya kororeka merie ke karoginga kianyorira macha isaini nembure kare gutunare nkoragerore korengana una kwa kore to mukio kurinde kemerkia umugondo ngato teberende nga ubujambororo ko asibere no mabai karo no bande bakwenda ne chibesa cyao ngonyora muri nderende nko koletera besa kubwabusa ubwari saransete aya goikaransa koroko uyu goikaransa tali konyora lakini uyu koli konyora rumukio no rurakwa kobere wote byanga amachenaro kurende imelie biga ando yitobwati amache kemerkia onge kwa mubya kora kitebyango nga aye buna umuri kayo uchikorusha machayo gutuma machayo tabwati gesima ego bidiroche kwanda soko somba amache aita gwasomba gwichoria nande gwasiara nande gusoma umugaso lakini karo bwate yebisima byao bibwata amacha isaine nabo kururinde nasare nande linde gosimbaro batanje tikobeka mete aba bago twa macha ibisima byabo twabucha twabeka chidrum mugondo twasiarira gaye no bwate gesima kiyo lakini nchabone bibyane mbira ngerera macha kono kurabwatiraga butaragenda somo tumukake otochwira sense muyende iko to kubucha machayo toro kyo muri nga mache ngwale ken na to kubucha na to siale megie to baro kyuna bigo siale iko bono aso macho muri ele no gande to kusanga na gotegerera gusiguterigereria kuru assessment yonsiole no gande to korabuna omongino yagu tumakigima ko iguri muna gotera buna oboremi no bonda ototabiri nga kwetera sobulimi obwae kwetera sokubeke mete aye nasali ngonyora lisibesa no challenges siroro
ngwane kiali na ngogenderare amasama tukayonsi pigo sasa miaka yonsi ngwane kiali ngwenderare butambe iko tubwati ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase sema ya YouTube Ndizi TV News na bana utumira SMS wetera sina mbeyo era screen ya ugabu kama sikweba gutubwati ya wetera ase mitandao yetu yonsi abu liboli ndele yonsi ndetse ne mega seta seni yetu Ndizi TV anyogote tugutuboli kendi yonsi tubwati wetera ase mitandao yetu ketara ya sumu tumakakego ngwena na toy Enyagitari ya World Fit Health Center iyi gutuka imijyumu cyokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwali amarwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chese nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boywa mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa ase laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonke. So nakito kero montachiro bisi to make sure nga twamwa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids andi twamonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uru Plaza Gabo Songo Goroba ya Gatatu Erumu 307A and in Tubuate branch Muchwil Doret Enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and in Tubuate branch in Dumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Omwancho muligale ne sama ya gatatu yo morobere bobore minobonda ekera to gusangana kwimanya igoro yo gusimeka emete ase nasali ane mono amatunda naroro ase nasali yo murimi wetu twatadali tukolera ase nsema ya bonchari na igoni gotugana to gusanga mange na kwimanya mange na ndo gwetera sali ni taitebu na yo musayo olisko gabu onya ko bogo kumanya nga oboremi nobonda oboremi nabo gotendagira yakira lituko na no kwa enibo yawo yakira lituko igase golera ron tutubukora tuwacha ase metandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na una utumira SMS wetera senambe yo era screen ya ugabu tubase kweba gutubwatia metandao yetu yonse ndi tusange na kwemanya amange ase take ya bonu nte turamanyanga kobeka amaroba ase nasali twasangire kuro muchakano twekira mwalio konto tukumanyanga na kie process ya gokorekana na kie ko na kinki ya kogera yekerana bakemete yacho kababu na bona iga oyo no mote okoro oyo na kyokoro kumama whistling pine whistling pine yeye buna bona igonye ligereri obeire buna bona obeire obeire nkiye kogera mbitambukero kiabwateti akabutora lisakara akabeka maraba akabeke kemerige kama paka gikiriga mune kigesa matukana ngitiga koirwa montache kugora noni gana bakugura bara bagutakebike bara bagutakebinene bara bagutakebike bara bagutakebitame lakini ndike kwa mabuye ekero yani okwama kwae nabo gekoira ngiri koira ndoche matuko matambe asoko kina kwae igo bororo neke kiabeiro monto na bagocha na bagocha bekasimeke igo bono omwacho marigeri meribu ne bina bito kwana aseri kuri rero nani ntaite arato eresera ngam process kichiri chiko bakoire kobeka metura se nasari nanga bitambukero binde binge erinde nkoro kinche muna Mildred mumanyi mukonyasi tobeke bereta toiga enari okorana kibinte ino bire mugondo gataringe to kungainiriri igo bono mama korante byankunga nkikerio okochakira litangani oikotware masakara yo kubikira imete obutore oro sirira boli tayalise
umanya guchaka gwaka to guchariuka na mutura utabuturetio so emugondo chake gwaka uiko butoro mutura nere process entang'ana oichoro siriroba riroba nariro riri kubwatia ngaki yembura na gukubika riuka pira guciara maji lakini iri abana umurakero ubike iri gocoka guru mutura uikuri ciarira maji rimanya ko swaso mutura ribwatu mutura no ko ciarira maji ubeke ofilia marabasa masakara hega ukore umanya kubeke kemeri kero kwa bekire kemeri gwachaka mang'ana yo guciarira maji kwa roseria kiama kwagira murimo gochigosmeka uno gotosomi gori metega no smegete no nje ngorusi buna nao ni 5 ngusimeke 5 ngona yango simeko ne na matunda ya buna nduse tinkoni ngusimekande nye buna nkoni ni nsimegete na kubikande ya na ya gore nene igo no bwate nene ya mete Cyprus nero ya wire nene wisirinye chire bono mbegeta urba gokoyeta lakini nchira tambe ama Chigravelia ni chiro chinande china na Chigravelia ngongonya chire naro lichingo bono goikekera ngusime mutenkoni ngorusia yo manasi mekoya abane mibande ngoranga ndigo bakubike imeli byonsi aitina rakobegete nonya na avocado tina rakobegete imeli mbire bingawo ndocho tabegeti ngiye ko rotrave ebibono na bintagete ko na rigereire na nyone na biro bimbi bwate market ona ri nchagete ntayarise na inje njake kubika buna chi avocado kubika tuli birango ati kubika tura mapera nkwanye nkunto bibwate byaeli lakini asibone season yo mutinyukane mbara bago chababuli chi avocado chire grafted mbale bago chababuli avocado natural mbale bago chababuli no ne lipera usekirango ati bono chagite kubeka bono ntete ora tuira gwetera asibitambo kere byonse twakwanire ninde tumanya ngaito gochakera tokore merobulio yo eni tuchukura twagenda Ngoto gochakera samaro ase togo chakera seri sakara hiro baninde meta kor kinankoro osiri sakareri twamanya kolibeka niaswa twali butora yanda koboli isakareriga kirando cyo butora to bwengo nakyo korto kamanya isaizi kabaye yonsi bierere ngana saisi nayo konyere borais abo gwancho butora manene bana buno yo singinjo mangire ondanye butore ko mangoko okugora ko mangire yo no korora banyo butorete tibanyo kora konyo butoruri kanya bangire utarasali ko wabo ngoro kikuruga igali nkango ngoro kisaisi ibune ko kuruga iga kora take size ngana iga yo kunyerengani iga ntete yarengaine ye bune ye one inere ukunyo beka iga kwanyo beka kwa butura yo kora linga igo kwenda ono nabo kubike metura yabanya nemi kwa butura andi kwanya no ngana tukumanga yukumanyiranga ne bono kwa banta tai tukunyebeka na yabe mina yaba 200 nabo nkobeka lakini bono size yo gokoroki igo tukobeka twaleta iga kwa butura no muyi tatigo muyi utali sharp bono nandi kwabeka gatiga iga kwanya butura bono umanya butura kabere ukunya butura kabere umanya kwa beti ukwiye bono utagete igo bone yabeire bone go kokobeka marabaniga igo koigora igari sakareri kwa marabaga okwabeka beka maraba uwe kana ndo twaro muyore sharp igo muyino rubento gutumeka gosema gasi nabo munda ya no muyo muyino ro rice bono kuruka igangoro kyangu kaito guchi next kiana ndo chikwa ngoro kiri kwa ringire risakara kwa twire igo tutebanyo muntu gatete metura gose 200 gakoringa iga gakubara umanya ko butura iga kubara igo na boko linga chiroli chiri gukubara gwe gosine imi kwa manya times tungo chikubutura na kabere yabere 200 okay turagenda ngo turaranga no liro belie kara tulire meteiga ngakiyo murakera buna bono ise kulibeka risakara elime eli gosoka wana wikolibeka mache turuchika gukobeke gwikaribwa mara ono gwikoleta mache ono gwikoleta mache osiarire limanya koba ya mache na raye gisima kelikuwa hata hivi mancho mulibere na kieke na bakere wasi ngona bongo bucha mache lyo guruma mushire getambe sana sana na bucha ta mache gisima se to abanyali bari ndo bwati gisima aba kitu ngiri ko bagetambe bunekeiga sana na buchete yango na babuche makeigo ndaba bekete
Urabika. Matuweka kera ale mali. Aya macha guswa. Na kabutira amachi giro yesima. Sokore yana remete bisima seite binge sana. Basa soira na nyaruri. Sokore yana gatata biringa. To gos ndio kuna chinsema. Ase chinsema. Mwacho maria yana mache ngubucha. Ende tuchikumwagire meteri twakwana. Macha ina raya iga. Ana to buto kuri yesima ko umuri mitera teringa na bwate ibisima. Asabe gitama ebizi ko mokonya ukiara mache. Na boigo naende chini si watakanchia agore tago tumete. Igo ko rocho no muri mitumete kigima. Kwene kebuna ngonyora mache antiri nandere. Nichoria watakaniende. Ende tuende wata mache. Tosiarire ebimeri byaitu. Igo muri mito gose omurigere turige kurusko gari. No genda tekora omuri mito ikiga gukora butambe. Kugubuna ko atararara nakaguchutiria mache. Kuni metere menke mama tiganda kuburi. Na kyo kora kwa bucha amache bakaisana ugusiarira nayo kwebuchira gusoko orige to muntu ukotire. Kwebuchira. Nabana. Yema nabana. Ege sime kuna kile kitambi kwatiri bibe yansi pochori. Chibi wana isana. Chibi baisano. Kama uchago siara. Ogo ichoria kwa siara nande kwira na kwa bucha. Torokora sama wango wekumba gose twanali. Kera ncharo mwanchu mulirere na habuchirere kabere. Na arosirera kinene talinye na arosa na bongo endera ntake. Na bongo endera. Yatora somba ngotora. Ukugiga machina ara yatubwate. Ana tukusiara liro bakwanza. Siara ngondo nukusiara. No gukuri siarira ige. Lakini kesina makego kage turukubeka mani. Ai. Bona chembe kama kongo. Esa ni rege. Ono liro beli to kulibeka liuka yo. Na kuliburukani. Kenda nyekera yete bune ke twaru kwa siarira. Ono kwale atalisa kaleli. Kwa beka. Nanga masakara ina nchembeke. Masakana ara bano ofiri wo. Kuna toko beta igo mara baita uitika uchinze singencha igo. Wo ikonya igatere. Nchebono mwancho muri ryo maitina naragasiye. Yona moko nganjira to chero bekire kale tatu. Nchembo ndo mutangani. Anengala ko bekando je usaka kale ko genda tara ichura. Igo mwancho muri ne tagane tukubeka amaraba asomutura. Nurigere tigaiga aina maraba tukubeka asomutura. Elinde emeture yiga kero yabeire. Nere tukubeka iga naboko tongeke kemari kegima. Igo bone tokuruga na kemari tokwanzo. No tokubeka kemari. Yatura na ngode yetu abekire twande turatongange kemari tora kina gitugutonga. Sima tukose producer yana no nyalo gutara amona intu. Pende tunya kuba tukubeka turabeka tukurande turabeka ekemari. Katu abekire kemari. Turagana neyo gato imuki turagana turabeke kemari producer yitu nabo tubwa inde torone kemari geko be tome gusiara match tukorumurugiriga igo elinderio moyo litamanya niki negete kero asimo to alegete to ko be gorobisa ugo to alegete ugo tongera ano kunyetene niga. Yobona yabe. Nonye siarira mache. Manya kubita. Igo ikusiarira mache. Ano koyi kemeli.
Melibu kanya bya bire biko biko na. Na bimbange tukuchikobeta. Na kero kubeta. Tukukibikiraga. Oleta kwabika somuri. Oh. Yes. Ogotongerege. Oikotongerege. Nushine kasi ngong. Ngo muntu buna gutongera gatigi yasalikire. Gekomera. Era somuri oye. Ngo muri no roche nanje tiganda gusimurire ke moiga. Tigera umu nanje ndatongeki. Oy mutu ya mwana batokubeka. Ngo bono lora buna ngutunga. Imanyetira gini nkwegerandi. Obeire. Kono mnuko nanta inche ko galo kunanta. Ekai. Ya siengo nkwe. Negi gasnero. Metura nera ali twatiga na batokutonge yebere tisareka. Endelio. Ona kera kwanye bekiri kwanye bitiriga. Ono ukoleta amache. Nandi gwasiara. Nandi gwasiara. Ucho tokwa tumache na bere gasiengo. Ngekoma. Ona bugusiara no katatulituko. Lakini mwana muno kabiri oyo. Aro gutakesedi. Ngochururi kisamata yaye. Otanyure ndete asomugasi. Naro no nyene che amatunda ya chi passion fruit chirigisete. Echinchiri cyale gukunumuri. Echinchiri kwale go korege ntukeli kwaruka nga pruning. Gekoro gora pruning yekuri sake gora ndi ya ngochire ya irana na inde. Ngonya kwenye ya machi, ngochire ya irana ya sebuka. Bono tika tusiara machi, ngoro kibono emete kiri oro chira siara machi bono igama ndo siara yonsi. Ndito siara. Tokusiara bana bunyeje. Twarusetie. Buyarere usiara. Ano. Gandete tinte faith na bogo tokonya machari. Inde tusiarire mete yiga. Gana butu siara yiga. Na kyo kwa manyanga machi isanire yiga. Yani n'umutindo gobe kama kege kuma lakini bakora nga macha isanire macha yango bekonya ni chiwata kanibere chichire na manyanga aga isa inebe ali ga isa ini sana kogenda tuli kobeka igonga gwasiarire busa yende na bekonya ri yende tenyora macha ngiye kurutanya gutaka kusimeka emamauga amauga ayalende se bana muna ngendra kunyaoni ga amauga naro aliyo konyora abantu bagusimeka ali chifense yali yelo iga musyo yero amauga nara no munya maetalia na manali bonchali abange ngosimeka bai intera ndo chayo sime focus kimete mono ne amauga naro nanya bwata amange gatware tenda yande narari naro nakurete kurugari nande naro narusetiga ngobeka tole mpaka mu nigo togendete gusiarira amachi alikuwa na kyange mali ngo chibire kwa mabuja andeke mali kendi kansu ke yota kero gutika na bwo ma kosi ale bionsi bya ogo siara bionsi bya byamanya kanyora amachi iro bono omwacho muligereria aigana tokora omorobiri to bweli kolia lero na kwaligire to beri to gosemia igori omorobiri iga nande mama ngo wakira ngambi yamano sana asogo twanchera gocha baka kwa ugaiga twasemiri twemanyiria mange wetera sole omusaibe manyire kuri turakora kora tebya ngo nga ase omusauli sikogari ndio komasemi ngana yoyo mwe musaenda amaseminga tali lazima asomali kwegasi kwanerega igange na sende ende nalyo togwana buya bono kwandaga bwasogikire ta basako semeringa kera asomire ngani gasi akuri nonya ni gasi na bakobeke bintu binebi abasa bange bagurita noni chipigipigi cyabo ego ikenga kibabegete na asali embura ke gutubasoka chichiro ego musaundi bwensiura tugani nga ukuri kumanya kwa bomusai bono ngana urikire noni project bineye na bego ko musaro mbia mono sana mama soko nganchira gutara baka kwa ugaiga ne semiri ne manyira mange nabo igona no musauri sikogari bwe manyiria mange nande bwe semiria mange na nenga geta sama tukale bosio tago chikuisana sana bago chaka kende gyonsi kera kieko gera ntuma Ndizi TV to gotebia nga Oboremi no bonda igona aso mwancho mwe weta seni yeto kya Ndizi TV bwe semiri na kwemanya mange na nasirikala twalengega ase wodi yabo yakumu imeye bunge ya bonchali twatale na ukumanya mange ukoro kyabuna amache akura umwagwa gaiga ande nkoro kuna amacha yu na woto ukora iga ite tokoro morobere tokora nga amache no bogima nigo bokore twagwetra sita senti Ndizi TV na twagoza kwa twagotenga Oboremi no bonda no bondobo no bwantu weta senti Ndizi TV